Halleluiah. I pahtawi Topa in minthanna ngah ta hen. Hai leng huai tuni-in ah i awm beng ni la, tuni-in ka omna mun man hi ci ing hiang. Halleluiah. Tuni-in ah khawi ka na khawlpak na ngak lai. Topa hoihna tuni-in ah lungngai hiang. Tuni-in ah i omna zato hi lo hi. Amen. I omna thonginn sung hi lo hi. Halleluiah. Pasian inn sung ahi hi. Amen. Tuni-in ah ka omna man hi ci-in ah thum vei ta. Khat, nih, thum. Ka omna man hi. Halleluiah. Ka omna man hi. Vei khat lai. Ka omna man hi. Halleluiah. Topa pahtawi khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah i omna pen thonginn zong hi thei, zato zong hi thei, damlo inn ah zong kiom thei a. Ahi zong Topa in damna hong pia in tuni-in ah ama biakbuk sungah hong omsak i Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah hih omna mun man i pulak pen tu laitakin na ngaihsutna sungah a den kei na cih hun om ing ah, ahi zongin na kikhop zawh loh teh na kikhop nop ni-in na phawk ing hi. Topa in telsiamsak ta hen. Hai le tuni-in ah i Topa muak in ah, Topa Pasian aw, kong muak uh hi ci-in ah khat thum vei Topa Pasian muak khawm in ah awng khawm lai ni. Khat vei, nih vei, thum vei. Khat, nih, thum. Topa Pasian aw, kong muak uh hi. Topa Pasian aw, kong muak uh hi. Topa Pasian aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni, lungdam ei, Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i khut a nat teh kilam thei lo a, i khe a nat ciang kidiang thei lo a, a diang theite hampha i sak hun hong tun hun om ing a, tute sungah Topa hoihna suan nungta kim ingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hai le ZBCM Tulsa pawlpi ah ka khatvei kikhopna hi a ci om le hehpih takin hong ding sin ua le Jesu min tawh muak nuam ung. Om khatvei na lo vive maw, lungdam hang ei. Topa in thupha hong pia in ah, tuni-in ah a diak in ah, Topa hoihna hang in ah, tuang Texas pan pai Thang No i, Thang i a nau a sanggampa, hehpih takin hong ding sin aw, na omna pan. Khut bengna tawh muak ni, halleluiah. A mai-a tute in ah na nohsiat un la, nong kikhop lungdam ngiat ei ci-in ah na hopih vo, halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah, hia lai, Nu Cingte zong kikhawm thei. Na khut ung lam sin vo le Nu Cing le Pa Lian, Pa Dai Lian. Khut bengna tawh muaksak vo, lungdam ei, nong kikhop thei uh. Tua ciang, kua teng om lai. Khai le tuni-in ah, ei a kikhawm khempeuh Jesu min tawh kimuakin khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. Amen. Tuni a kikhawm khempeuh Jesu min tawh kimuak hi hang. Tuni-in i kikhop theih Topa tungah lungdam huai hi ci a thakin ah pulak khawm nuam hang. In tu, Friday nitak ahi zongin ah, Sani zani ahi zongin ah, tintan kinei in ah, nasiatakin ah lawhcinna om nuam kisa cih Topa min tawh, hong zawn ing, hong kihel kha lote a hamsia hi uh cih Topa min tawh hong pulak ing. Hai le tuni-in ah, siate a mai-ah hong pai hen la. Hia lai-ah tuni-in ah ZBCM Tulsa pawlpi ah ko innkuan Topa tawh nasem khawm ingin khentat ung ci-in ah hong ki-ap innkuan khat om ahih manin ah a min kong pulak ing a, khutbetna tawh hong muaksak un la, tua ta ciang amau pulpit tung hong kaina apna le thungetna neihsak ing hi hang. Pa Lian Note le Mang Bawite hi-in ah, Pa Dal Ngaih Lian, Nu Cin Ngaih Mang, Tang Khual Lam Cin, Lia Cing Sian Dim, Tang Zam Sian Sang, amau teng a mai-ah hehpih takin hong pai nangin ah Jesu min tawh a sam hi hang. Na omna uh pan pai vo, thungetna nei khawm ni. Inn mai lam om hia? Hia lai om hi. Hong pai zia, khutbetna tawh na muak ziahziah vo, halleluiah. Amau pen Des Moines panin ah, i sanggamte, i pawlpite sa mah hi-in ah hih ZBCM Tulsa ah, hong kikhin thak hi-in ah, i thei sawsawm, Pa Ngo le Nu Lunte tawh, Mang Bawi pen, Nu Lun tawh unau maw. Ena, Topa'n thupha hong pia in ah, eite tawh nasem khawm ing in ah, hong khentat uh ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam ung. Hia takah, amau innkuan pan a lian pen bel, hia takah a tapa uh Cinpi dan hi maw. Ena, Topa'n thupha hong pia ei, Cinpi. Tua ciangin ah, Didim maw. In amau teng pen sang zong kah thei ta, Siamah San Kim in ah hong vansak in ah nak takpi in ah i lungdam hi cih a masa in ah pulak nuam hang. Pawlpi vaihawm kikhopnate ka hanciam ding uh hi. Sawm a khat sumpi mantakin ka pia ding hi, siate ka panpih den ding hi ci-in ah amaute in i pawlpi ing in ah khentat in ah Topa hoihna ing in ah amaute in hong ki-ap uh ahih manin ah nak takpi in ah i lungdam hi. Tua ahih manin ah tunin amaute ZBCM Tulsa pawlpi in ah lungdam takin ka sang uh hi ci lahna in amen ci-in khut sang lapin ah khutbetna pia ziahziah ni. Khat, nih, thum. Amen. Hong kisang ziahziah hi ta hi. Tunin no innkuan pen khual hi nawn lo in ah tuni pan inntek. Zin le lengdona pawl nasepnate a kitangsam bang a ngah note ma pangin ah thalang na hi uh hi. Tua khit tak ciangin ah no veng Bethany ahi a, hi in ah Bethany veng ah den ciangin ah veng makaite in a kitangsap ahih leh den ciangin a kikhop man ciang zong sawm a khat mantakin ka pia ding uh hi ci ahih manin sawm a khat pen kha khat tin a khat vei tang kidong ding ahih manin ah tua sawm a khat bawm zong veng makaite in na piaksak ding hi cih pulak nuam hang in. In kal khat sunga ni nih ni pen innkuan thungetna in kinei. Ni thum ni pen nupi teng makaihna tawh kikhopna hih biakinn ah 7 le a langin kinei hi. Ni li ni pen khangno khempeuh lasinna khatvei ciangin ah inn, khatvei ciangin ah i biakinn mah ah lasinna kinei in. Ni nga ni pen tu laitakin ah home cell veng 10 in ah kikhen in ah tu lai ah home cell nai 7 le a lang mah in ah kipatna home cell kikhopna nei hi hang. Sani ni nai 10 in ah pawlpi thungetna om in, nitak nai 5 panin ah khangno lasinna, praise and worship te lataihna, tua tak ciangin ah nai 7 panin ah khangno kikhopna om hi. Tu lai munah hong kihel un cih Topa min tawh i pawlpi nasepna hong zasak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih biakinn sung pen nek le dawn lutpih theih lohna mun hi in ah, hah inn pua nek le dawn i nek sawm le gym ah pai in ah tu lai ah kine thei, kidawn thei hi. Hih biakinn sungah kine thei lo hi. Tua khit tak ciangin ah Sunday school nate i biakpiakna Nipi ni in ah nai 1 lian a kipan hi hang a biakpiakna. Ahi zong tuma 12 in ah Uham Sunday School le naupang teng Sunday School khan liat in kikhen in ah tu lai munah Sunday School sinna om ahih man tu lai ah amau kum tawh kituak in ah kipaisak hi. Tua ahih man tu lai munah tha hong san un la, hong kihel den un cih Topa min tawh hong zawn ing. Khai le nak takpi in ah lungdam tu in ah note Topa min tawh hong kisang khin in ah den ciangin ah na ciah lam uh ciang Bethany veng makaite in ah hong na dawnsak un la, a min na pulaksak hen la, a kitangsam bang no veng makaite tawh na kithuah ding cih Topa min tawh a kitheisak hi hang in. Mipi in na khut uh hong zan un la, tuni in ah Topa in thupha hong piaksak a i tate nasep hoih a ngah nang, Sunday off a ngah nang, a cidam ngiat nang uh, a suahtakna mun a suah ngiat nangin sia teng in ah um ci-in ah thungetsak in, cun a tawpna thunget khakna hong nei in ah mipi in khutsan in ah i vekpi in ah thungetsak khawm ni. Halleluiah. Topa Pasian, tuni in ah Topa nangmah itna hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. O Mangbawite, Liannote hangin Jesu nangmah hangin lungdam thu kong ko uh hi. Amaute innkuan sungah cidamna, ludamna om ta hen. Amaute innkuan sungah nangmah gualzawhna om ta hen. Amaute innkuan sungah suahtakna om hen la, amaute innkuan sungah nangmah lamlahna om ngiat ta hen. O nasep hoih nasep pha ngah hen la, Sunday off ngah in nasep picing, nasep lianpite ngah in ah, o sasum khantheihna, o za khantheihna munte ah Topa lutsak ta in. Company hoih pente pia in, veng sungah Topa makai hoih makai phate suak in, veng le pamte sungah nuam a sa, pawlpi ZBCM Tulsa pawlpi sungah Topa nangmah gualzawhna a mu na tanu na tapate suak ngiat ta hen. Tanote in pilna thupha ngah hen la, siamna thupha ngah ta hen. Tuni in amaute innkuan in Topa, o ZBCM Tulsa pawlpi ah a khentat laitak un pawlpi in phattuamna pia thei lo hi. Ahi zongin Topa Pasian, ka hehna uh ah, ka dahna uh ah, ka khasiatna uh ah, ka cihmawhna uh ah kihuh kipanpih in, tu kawm mah in Topa nangmah na sem ing in, ZBCM Tulsa hong khentat mah bang un amaute in hih pawlpi sungah, o nuntak khuasakna, lungnop tawldamna a ngahna uh suak ngiat ta hen. Tanote in pilna a ngahna mun suak hen la, nangma sungah zungthuk kha in, pilna bukim, hauhna bukim a ngahna uh suak ngiat ta hen. Cidam in a ludam ta hen la, o Topa Pasian, a sawt loin nasep hoih ngah bek tham loin, inn hoih lo hoihte sungah nuamsa in, a vaksuah a vaktohnate ah nangma cinna kepna a ngah na tate innkuan suak ngiat ta hen. Tuni a kipanin amaute innte khitau ahih manin, pawl sung gual sungah nopna dahna ah oh, kihelin nangma suahtakna thupha le amaute innkuan mailam a nuntakna khempeuh ah nangman maban thupha pia in, a zon a vaina uah lawhcin daupaina thupha nong piaksak ing. Lunggulh in sihna pan tankhia Kong Jesu min tawh amaute innkuan na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Khut beng ziahziah ni. Lungdam ei. Cinpi. Veng makaite nong na dawnsak unla, na min uh na na pulak unla maw. In veng makaite bel kician ahi ve. In tu laitak i secretary pu pen thungetna phawk ni la, dam lo ci ni, dam lo. Kikhawm zo lo ahih manin ah, tuni-in ah kikhawm zo lote thungetna phawk ni in, Topa in thupha pia i pawlpi sungah damna i ngah kim ngiat nangin ah thu ngen ni cih, Topa min tawh hong cial ing. Nekkhawmna lamah a paito hi pah ni. Hai le tuni-in ah, nekkhawm Topa sabuai lam a manawh i hi a, tuni-in ah, puanpi hong silh lo se hi. Khat veivei, a lamdang deuh dan khat in ah hih leng ka lunggulhna om ahih manin ah hong silh loin mailam ciang zong i silh hun om zel ahih manin ah a thupi lo cih dan in ah ngaihsun kei un cih Topa min tawh hong pulak nuam ing. In tuni-in ah hih nekkhawmna pen, Pa Thangpi le Nu Vungte in ah hong piakkhiat hi-in ah, USA leitang ah kum 5 a cinna uh le, Zopi Langkhan Zo, kum 6 a cinna lungdamna tawh hong piakkhiat hi cih, a masa in ah hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah mi thak zong om zel i hih manin ah, hih nekkhawm nek tak ciangin ah, lenggah tui tawh, tua takte a sungah, khomun a tungnung pen ah om ahih manin ah, hih hon ciangin ah hih a tungnung pen ah plastic pen, ka maih nih bang tawi kha ngei, sorry. Ka anga pia kingah lo sa. In ah hih a tungah a padildel khat om in ah, hih a padildel pen na ngah uh tak ciangin ah hih ci-in ah honsa in na koih un la, tua pen khomun a ding hi. Tua khit tak ciangin ah a nihna, dal nihna om in ah, hih pen na hon khol uh leh kephaksa a tui hi in ah, lenggah zu hi cih Topa min tawh, kipulak nuam ing. Khat vei ciangin ah i lawmte nek ciang ei hong kei lai in ah, i lawmte thu ngen kei, ei hai chuapchuap kei in, tua a pian loh nangin ah thakin ah kipulak nuam ing. Tua khit takte i zat khit tak ciangin ah, khong khat panin ah na kigawm un la, mun khat ah a tunna om ahih manin na tunsak le uh cin cih Topa min tawh pulak ung. Tua hi leh ko kikhop man ciang a, tansinzi i vekpi a semkhawm i hih manin ah Topa nasem hi hang cih, Topa min tawh zawn nuam ung in, na ip vuah a pua zo phial bang om le uh cin ci nuam phial hang. In ahi zongin ah, tu dan kim kingah loh ahih manin ah a kiu ah na ngawm un la, mun khat ah na thuap in ah koihsak le uh cin cih, lunggulhna nei hang cih, Topa min tawh pulak nuam ing. Tuni-in ah, hih lenggah zu khomun i nekna a hang pen i nuntakna sungah Jesu si-in, si kibawl loin mawhmai lo ahih manin tu limlakna ahi hi. Jesu sisan tektek in ka mawhna hong sil hi. Jesu sisan tektek in kei hong hon hi. Ama kisatnimna, a taksa a nimna, a taksa a kitapzanna, a taksa a kisuknimna hangin ken damna ngah in suahtakna ka ngah hi cihna lim ahi hi. Tua man ei, a diakin ah ei tuiphumte in ah tui kiphumna mah zang tektek hang, ahi zongin mun tuam ngam tuam le, background tuam tek i om khak ahih leh tui kisawpna, Jesu gumpa, honpa, tanpa in ka sanna mah hi ci-a lungkim taka Topa sungah khamuang taka i zatna ka ahih leh tuni-in ah hong kisang hi. Tua ahih manin tui sawpna, Ahi zong tui thehna ahi zongin ah, tui phumna ahi zongin ah, a zang a kuamah tekin ah hih Topa sabuai ah kilut khawm thei hi cih a masa in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah Jesu kei tangin si-in, kei mawhna tangin amah singlamteh tungah kikhai a, a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsakin, tu sisan in kei tangin ah Pa Pasian mai-ah ka mawhna hong pulaksakin mawhmaina ka ngahna hi cih i lahna khomun le lenggahzu a neng hi hang cih Topa min tawh a kizawn pha hi hang. Den ciangin ah i vektangin upate khut tung panin ah kinga keng hang a, den a ka cih mah bangin ah hih a hondan na na en pah unla, Topa min tawh nuamtakin ah naupangte in hong sukkhak loh nang, naupangte in ah hong buaksak khak loh nangin ah i mahtakin kemciat ni cih pulak nuam ing in. Lenggahzu le khomun hawm ing, upate a mai-ah hong pai nangin ah Jesu min tawh a sam hi hang. Tuni-in ah hih lenggah tui, hih khomunte, hih bangin i nekkhopna a hang le hih nekkhopna kong piakna in i Topa Jesu a kilehhek ding nitakin ah nungzuite tawh a vekun inn dei tungnung a kahto in ah, amaute in ah khomun la in ah balnena hehpihna phat hi. An a nek khit tak uh ciangin hai zong la-in thupha pia-in nungzuite tungah, hih in keima sisan hi. Hih in keimah nuntakna kong piakna, mawhmaisakna sisan hi. Kei na hong phawk nang un ah na dawn un. Khomun in ah zong kei hong kisatnimna lim hi in, hehpihna phat in ah kei na hong phawk nang un na ne na dawn un, a cih mah bangin ah, tuni-in ah khomun le lenggahzu adingin ah hehpih phatna le thupha piakna ken hong nei ning. I vekpi in ah mitsin hi. Vanglian Pa Pasian, tuni-in nangma thuakna, nangma gimna, nangma kisatnimna hangin khomun le nangma taksa hong tanga ka zat uh hih khomunte, aw, lenggahzu nangma sisan tanga ka zat un. Nangma sisan kote sungah nangma tatkhiatna thak hong kipulakna hi ngiat ta hen. Aw, hong tunna ka nek tak uh, ka dawn tak uh ciangin Jesu nangma vangliatna kote sungah nangma kha vangliatna hong tunna thupha hi ta hen. Dam lo mite in ka damna uh suak ta hen. Thanem mite in ka thahatna uh suak ta hen. A zawngkhal mite thakhauhna hi ngiat ta hen. Topa, nangma itna in kote lungtang sungah hih khomun le hih lenggahzute ka zat uh ciang, nangma minthanna, nangma gualzawhna, nangma nong itna, nangma nong hehpihna, nangma sisan le singlamteh tungah na thuaknate ka mitkha uah muhin, a thaka nangmah kong phawk tawntungna, nuntakna a thaka ka kalsuan theihna uh nong hisak ing leh, hih khomun le lenggahzute Jesu min tawh thupha pia-in, upate tungtawnin hawmkhawmin ka zangkhawm ung hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. A tatkhiatna ding nunna na ngahna ding, kei nuntakna kong piak ka si pha kong buakhia. Ken ka nuntakna Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Khang tawntung a nuamna nang a thei nang in a, gentheihna kum sawtpi nang a din kong thuak hi. Nang a ding kum sawtpi kong gim, kei hang bangtan na gim? Nang a ding kum sawtpi kong gim, kei hang bangtan na gim? A tangka pa in nuam ka tokhom vanglian tuak. Nusia leitung kong thuak lungzuat dahna kong thuak. Nang hang hih zah ta ken nusia, kei hang bang nang nusia? Nang hang hih zah ta ken nusia, kei hang bang nang nusia? Dawi gam sung pan nangmah kong hawlkhia nang in a, ka thuak gimna pite gen khin zo kei ni teh. Nang a ding gen zo lo ka thuak, kei a ding bang na thuak? Nang a ding gen zo lo ka thuak, kei hang nang bang na thuak? Hai le nu le pate a ngah lo, a kisak kha cih i om kha hia? I om le hong pulak un, upate in hong pia kik ding hi. Hai le nguai, Topa hoihna hangin tuni-in ah Jesu pumpi, Jesu taksa, Jesu tawh i sihkhopna, Jesu in eite tangin ah a gim thuakna, Jesu in eite tangin ah a sih thuakna, tuni-in ah lungngai kawmin ah i Topa Pasian in leitungah tapa khat neihsun hong pia in, tu tapa hangin eite in suahtakna i ngahna i lungtangte sungah lungngai kawmin, tuni-in ah i Pa Pasian, i Topa Jesu, i Pa Pasian tapa hong sawlna, eite tungah hong sawlpina ahi, tuni-in ah hih nekkhawmna sungah i lut tak ciangin ah Topa in a hoihna hong muhsakna hi ngiat ta hen. Tuni-in ah i lungsim sungah thu ngen kawmin, tuni-in ah i Topa Jesu in, hih in keima pumpi, keima taksa khomun ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, a cih mah bangin Topa thuakna lungngai kawmin lungsim thungetna tawh khomun a zangkhawm hi ni. Lungdam ung Topa, si kibawl loin mawhmai lo a, ka mawhna uh a sian nangin si a buak kulin, tuni-in ka taksa mahmah uh hih leitung ka nuntak sungin a dam nangin, nangma satak tangin khomun ka ne uh hi. Topa, ka taksa uh, ka sung uh, ka pumpi uh, ka si le ka sa uh nangma hangin damna, suahtakna ka ngahna uh suak ngiat ta hen. Nat le sat panin nong hotkhiatna hi ngiat ta hen. Aw Topa, ka pumpi sung uah ka theihkhak loh natna satna om leh, tuni-in hih nangma taksa ka nekna uh hangin mimal kimin damna, hatna, thakhauhna ka ngahna uh suak ngiat ta hen. Jesu min tawh lungdam ung kong Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. I pulaksa om mah bangin tuni-in ah si kibawl loin mawhmai lo ahih mah bangin ah, hih lengah tui a baihsa in ah na na hong unla, Topa hong sawlna om mah bangin ah, tuni-in hih lengah zu i nek tak ciangin Jesu si, Jesu sisan, Jesu hotkhiatna i ngahna, i mawhnate a sianna hi cih i lungsim sungah phawk ni. I lungsim sungah tuni-in ah Topa Jesu in a nungzuite tungah hong vaikhak mah bangin, hih lengah zu in ama sisan hi a, ama i kiang pan hong luangkhia sisan hi cih upna le tuni-in ah Topa itna hangin i vekpi in ah Topa sungah lungsim thungetna tawh hih lengah zu a nekhawm ding a kizawn hi hang. Jesu min tawh zangkhawm ni. Topa Pasian, nangma kammal om mah bangin, hih in keima sisan hi ci-in ah Topa na kammal om mah bangin, tuni-in nangma sisan hangin ka mawhna uh mai-in, nangma sisan hangin kote in suahtakna ngahin, nangma sisan in Topa Pasian aw, nangma lungsimah biakpiakna hong tungin, tu biakpiakna hangin Topa kote mawhmaina ngahin mi suaktate ka hih manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in hih khomun le lengah zute ka zat uh ciangin Topa, thanem mite thahatna hi henla, nangma ompihna le nangma Kha Siangtho tawh ka kidimna uh hi ngiat ta hen. Nangma sungah ka suahtakna uh suak henla, ka thanemnate khempeuh, ka zawngkhalnate khempeuh thahatna suakin, nangma sungah nuntakna thak, khamuanna thak, picinna thak, ngaihsutna thak ka neihna uh suak ngiat ta hen. Jesu min tawh lungdam thu ka zangkhawm, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Khai le nak takpi in ah i lungdam tuni in ah hih homun le lengah zu hong luankhiatna ahi Thangpite hong ding hen la innkuan in ah ken thungetna nei in tu tawh kei hun a mansak ing hi hang. Mailam ciangin ah birthday ahi zongin ah lungdam kohna zong a nei nuamten November, December om in ah maikha pen hong kipia khin ahih manin ah kipia thei hi cih pulak nuam hang in. Thangpite na omna pan hong ding un la, thungetna nei ni. Na lungsim uh tawh no thu na ngen un la ken a gingkhian thungetna hong nei ning. Vanglian Pa Pasian, tuni in ah Thangpi le Nu Vungte thupha pia a, America leitangah Topa kum 5 sung na kep na cinna ahi zongin, Zopi Topa nangman thupha pia in kum 6 a cinna kha ahihnate hangin ahi zongin, Topa nangma kepna cinna a ngah manun na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, hih bangin nangma sabuai, aw nuntakna khomun, Topa nangmah na hihnate phawkin, Topa nangma si nangma sa tangin khomun le lengah zute hong piakkhiatna uh hangin a sepna a bawlna uh ah lawhcin daupaina ngah paisuak ta hen. Nupa ki-itna, khan kitulna, nuntak khansauna thupha ngah ta hen. Na vangliatnate in amaute innkuan sungah om tawntung hen la, nangma ompihna le nangma lamlahna in amaute innkuan sungah om denin, nangma Kha Siangtho in amaute tawh na teng den ta in. Topa, hih a piakkhiatna uh hangin piakkhiat zawhna thupha le mailam hunah zong nuntak khuasakna nuamsa in lawhcin daupaina a ngahna uh suak ngiat ta hen. Na tate innkuan thupha pia in le ko tuni in nangma taksa, nangma sisan ka zatna hang un a lamdang nangma ompihna ka ngahna uh nong hihsak ing le amaute innkuan a lamdangin nangma van thupha, lei thupha nong piaksak a, Zopi nuntakna mahmah ah pilna, cimna, hauhna thupha nong piaksakna ka muhna uh nong hihsak ing unin, sihna pan tankhia koma Jesu min tawh thu ngen ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. I hunte a banah paito ni la, kei hun tua ciang i sak ni. Khai le, naupangte mai pai uh, thungetna nei ni mata. Gymkhana pai ding naupangte. Khai le, na dai uh le maw, na mitsi uh, na mitsi uh, thungetna nei ni. A nungta kong biak uh Topa, lungdam ung, nangman tuni biakpiakna hih ciang gualzawhpih hong ompih Topa, na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Bek tham lo-in ah tu laitakin ah na mainuai a ding na tanote, gymkhana Topa, siamahte, siate tawh kithuah in ah, nangma thu le la khantoh nading, kikum ding, kimakaih ding a om laitak un tuni in, na tano mimal khat kimciat nuntakna ah thuman nang piaksak ngiat ta in. Telsiamna, theihbaihna a khuakte honsak bek tham lo-in ah Topa, sia siamahte thu mangin ah, tusun hun tomno sung khat ahi hangin, na tampi a sin man ding le a thei man ding, na tate khuak pilna honsak ngiat ta in. Tusun tawntung nong ompih ding utin Jesu min suang thungen kia bung Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah lai ni, guai, khut benna tawh khah kei ziahziah lai dih ni. Inah, hih teng pen bel mai-ah eite a dinah i makai thudotpi dingte hi ei mah tawh. Hinah lungdam hang inah tu kha suak teng hehpihna tawh tu kha suak teng hong dingto unla, ken hih lai panna a gingkhia inah tu kha a suak khempeuh thungetna ken hong neihsak nuam ing. Hinah tu kha suak teng, tu kha suakte bel amah zong a mel uh hoih zong pil maw. Hinah a siam thei. Makai zong hi, sipuai tama zong ahi ding a, awkmian mahmah ding vive hi lai ei. A mel uh ka et tak ciangin ah nasia vive hi ei. Hin tu kha suakte bel a nasia mahmah teng hi maw. Hinah lungdam hang inah tu kha suak teng I lungsim in ah en thungetna neihsak in, ken a gingkhia in tu kha suak teng a dingin ken a gingkhia in thungetna hong nei ning. Vanglian Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, tuni in ah leitungah Topa Pasian mihing nong bawl in, nangma min hong pahtawi ding, nangma hong lungdamsak ding le, aw nangma adingin nungta dingin Topa nong deih ahih mah bangin, tuni in Topa Pasian hih laitakah pawlpi sungah nangman thupha nong pia a, Topa tu kha a suak na tate hih zah bang Topa Pasian nong omsak manin na min kong pahtawi uh hi. Na tate thupha hong piaksak inla Topa, hih amaute suah kha in ah a lamdang takin Topa Pasian a daupaina uh le a lawhcinna uh le a gualzawhna, thupha a san ziau, a matut ziau, a kilamdang ding thupha hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, tu kha in Topa amau a dingin ah, aw a cidam kha uh le Topa Pasian a sepna uh, a paina uh, a hihna khempeuh uh ah daupai bek tham lo in ah, a dangdang, ni dangdang, kha dangdangte sangin nangma hoihna a simna uh a kei behlap dingin ah thupha hong suaksak ta in. Pa Pasian, a nuntakna sungah pilna, siamna, cimnate, nangman a kitangsapna uh ah thahatnate, cidamnate a ngahna bek tham lo in ah mailamah Topa, hih banga suah ni, suah kha, suah hunte kum sawtpi a zang thei ding le hih hun sungin Topa Pasian dahna kahna kipel in ah, aw nangma thupha a simna uh le, aw gualzawhna thupha a ngahna uh hi zaw ta hen. Topa, na tate na mainuai hong dingte khempeuh hih kha in Topa Pasian nangma piak thupha, nangman leitungah Topa mihing in na piansak kha ahih mah bangin, hih hun sungin Topa Pasian nuntakna sung uah Topa a lunggulh uh, Topa a pulak theih loh thu hamphatna a kipan in ah masuan khempeuh ah daupai lawhcinna le gualzawhna thupha tampi tak a ngahna kha le nite nong suahsak ding lunggulh in ah, na tate nuntakna masuan khempeuh le a hun khempeuh Jesu nangma khut sungah ap in thupha pia in, a thakin na hehpih la kong ngetsak uh Topa Pasian. Amen. Lungdam in vekpi in ah tu kik uh. Topa in thupha hong pia hen uh. Hi in ah guai, i hunte maban zom ni in ah, tua ma in themcik khat kong zaksak nop pakhat ah, Sunday school tawh kisai in ah, i Sunday school naupangte pen tu zingsang hong kisak man lo kha in ah, hua a neu penpente maw, a neu teltelte, tuate pen nidang in ah, gymkhana i khak teltelte pen tun gymkhana kha nawn lo phot ding in ah, hih laitakah hih lam pan nong lut uh ciang ahi zongin, hih lam pan nong lut uh ciang hih lobby ah hih pan pusuak lehang, hih ci pusuak lehang i vei lamah kawito lehang, tua i vei lamah kongvang masa penpen khan 129na ah tua lai-ah kikha ta ding mah taw, tua lai-ah amau kicing ta ding, tua lai kiompih ta ding ahih manin ah, nute pate in ah naupang tua neu penpente nong khak uh tak ciang tua lai-ah hong khaksak un, tua lai-ah amau om ta ding hi cih leh, tua ciangin ah tua gymkhana tua i hun neih sung tengah i cin zong, hia lamah kicing lo phot ding bang khat veivei inntek mikangte in ah nek khat bang khat hong vaihawm le uh, i nasepna senpi lo den kei in ah, naukhakna nopmawh den kei in ah, amau ngak det kei kul ahih ciangin ah, bang le bang le hih tua khan, tua a kizangsak khan pen tua i kikhop hun zong gymkhan zat tangin ah tua lai tawlkhat sin phot ding, zang phot ding, a nuam ding hiam, a ta ding hiam cih. Hi in ah naupang tua i hun sunga i kep lian naupang pen 50 val hi ei. Halleluiah. 50 val tak pen Sunday school a kah hi lo. Ahi zongin ah Sunday school kah thei lian nai lo teng hi in ah, a neu teltel laitakah a suk tai to tai bangmah telmel nai lo teng a kikem hi in, 50 val bang a kikem sitset hi in ah, sia siamahte in ah Pasian kammal tawh, Pasian thu tawh, la tawh hong pattahsak hi in, tua teng pen hua lai khan a kikem ahih manin tua khan 129na ah mai nipi a kipan in ah kha diamdiam ding hi hang. Hih laitakah amau sia siamahte in ah om ding hi cih ken tua a masa in hong zasak hi ning ei. Lungdam mahmah ei. Topa in thupha hong pia kim ta hen uh. I hun maban pai ni in ah tu in ah Pasian min phatna a kizom in ah dawng nih sam nuam ngai nuam i hih manin ah a masa in ah Nu Khan Lun hi hen la, tua ciangin ah a zom ah Tang Sut Bawi in ah hong zop top pah ding in ah, amau le amau a sakpih ding Kha Siangtho i muakna khutbetna tawh amaute muak ziahziah ding nei guai. a, tomkal i nuntak sungin khatangso bang theihna haksa lua sa. Haksat buaina tuihuapi in hong nawk ciangin lamka le pai in ding khol zel. Khuavak hong kan ding nei lo pin ma ciang koi cin sawt ding, khim zing nuai-ah hun sawtpi tung zel ding zel in. Theipung ma ciang suan khuapi ding Topa nang tawh loin kicing zo keng, nang bek kong lunggulh hi. Mite bawl theih khuavak tomkal sung bei pak thei lel a, tuang lam sau a sau bei man thei hi lo. Hun a tuang lam sau a tawntung hong tan ding khuavak hong ngai in, mu bang ka sin lai a. Khim bang zing nunna khuavak sun ni Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua kong lasak ding ka nuntakna sungah Honpa gumpa in sang khin in, ahi hangin ah piangthak in ah noptak in ah Topa tawh kihokhawm in om khin mah taleng, hih lai in ah ka nuntaknate hong nosuaksak semsem le nungkal sung in ah thu ngenin, Pasian thu kikumin, lawm le gual tomkhawmin ka om laitakin ah Topa in ah hih la ka nuntakna hong sukha le kei mahmah thang dimkikna la hi in ah, kei mahmah hong nungtasak la hi cih ka nuntakna hong kilamdang kei cih tawh Topa min phatna nei khawm ni. Jesu ka sungah, ka sungah hong om a kipan, amah tawh lam paikhawmin, vaihawmin ka om takteh, ka nunna kilamdang kei hi. Mawhna hang ka lungam in, lungkia in, huihpi nung bangin dahna khuamialpi in hong tuamgawp a. Tun Jesu in hong mu in, dahna teng hong lakkhiatsak ta. Oh, Jesu lungsungah, lungsungah hong om a kipan, amah tawh lam paikhawmin, vaihawmin ka om takteh, ka nunna kilamdang kei hi. Sehnel gam, keugo gam ah khualzin in ka om laitakin, tui duh dangtakna ka thuak zel a. Tun ka mai-ah suangpi pan Pasian in tui hong pia. Jesu lungsungah, lungsungah hong om a kipan, amah tawh lam paikhawmin, vaihawmin ka om takteh, ka nunna kilamdang kei hi. Mawhna hang ka lungam in, lungkia in, huihpi nung bangin dahna khuamialpi in hong tuamgawp a. Tun Jesu in hong mu in, dahna teng hong lakkhiatsak ta. Jesu lungsungah, lungsungah hong om a kipan, amah tawh lam paikhawmin, vaihawmin ka om takteh, ka nunna kilamdang kei hi. Sehnel gam, keugo gam ah khualzin in ka om laitakin, dahna tuihualpi in hong tuamgawp a. Tun ka mai-ah suangpi pan Pasian in tui hong pia. Jesu lungsungah, lungsungah hong om a kipan, amah tawh lam paikhawmin, vaihawmin ka om takteh, ka nunna kilamdang kei hi. Jesu lungsungah, lungsungah hong om a kipan, amah tawh lam paikhawmin, vaihawmin ka om takteh, Lungdam hang ei. Khatvei khut betna pia lai dih ni guai. Tuni in ah Nu Khan Lun ahi zongin ah, Sut Bawi ahi zongin ah, Pasian min ngaihtakin hong phat mah tawh. Hih bangin ah phatna tawh i thanem laitakin ah tha i lak pen Topa hong hopihna zong hi pah ahih manin ah, ama min hong phat a tate Topa'n thupha tampi tak a za ngaite tawh kibang piaksak ta hen. Kai le guai, tu in ah Pasian hong piaksa neihsa tawh ama adingin ah mapan kikna hun hi ding hi. Hi in ah sumdong dingte a mai-ah hong pai in ah, tuni in ah sum apna hong neihsak ding pang o hi hen la, tua sumdon hun sungin ah pawlpi lampang panin zongin ah department tuamtuam pan zaksak ding, kitangsam bangbang zaksakna hun hi pah ding hi. Pasian i ngai khenkhiat sumpite i khut a tawi in ah ken a ngingin ngapna nei tung. Itna hehpihna tawh kidem a ka nuntakna uh cingkem kong biak uh Topa Pasian, tuni nangmah nong thawhkik ni, na mi siangtho ni in ah Topa Pasian, na mi siangtho na tate hi zah in, lungsim le kha tawh Topa nangma biakpiakna kong luiseih manun a tungah lungdamna lianpi kong puak masa uh hi. Topa Pasian, hih na tate in ah Topa Pasian, sepna bawlna tung pan ahi zongin, zonna vaina hawmna zeknate tung panin Topa nong piak sum le paite, sawm ah khatte ahi zongin Topa Pasian, citpiak sumpite ahi zongin, Topa Pasian, building ing ahi zongin, Topa Pasian, mission ing ahi zongin, Topa Pasian, nupite a nuanna tung pan nong piakkhiat Topa ka nek ka dawn uh khutphamte ahi zongin, Topa tuni in na mainuai-ah kong ap uh hi. A lamdangin Topa nangmah nong sang inla hong piakkhia kong biangbang kua le mimal tungah nangma hoihna teng tungsak ta in. Jesu Khazih min tawh lungdam ko in nangma khut tungah apin thu ngen ung kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hoi, hoi, hoi. Amen. Khat veivei kiphawng zel dih ni. Guai nuam i sa hiam o? Hoih mahmah mawk hang ei. Bang hanga hoih? Pasian lim le mel sun i hih manin, tua ama lim le mel hong sunsak Topa khutbetna pia ziahziah, hong ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Nuam mahmah sa ngei guai, ken Pasian phat khawng le Pasian inn sungah i om khawng nuam mahmah ei. Tuni zingsang hih ciang Topa in hong ompih in ah, hih ciang hong zawhpih ahih manin Topa tungah lungdam hang. In ah, tu zingsang hih lai-ah kong dinna, thuzaksakna kong neih theihna a hang pen Secretary pu a ngap loh manin ah kei hong dingto hing cih hong gen nuam masa ngei. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Tuni in ah eite tawh hong kikhawm thei lo amah ahi zongin ah, siapa ahi zongin ah, Pasian min tawh Topa hoihna a pulak ding, Even Lalpu ahi zongin, Khaitawng ahi zongin, a omna munah Topa in thupha hong piaksak hen la, cidam takin ah, lawhcing takin hong tun theih nading uh zong Topa in thupha hong piaksak hen cih hih panin ah thungetna tawh mapang ni cih hong zasak ing ei. Tua khit tak ciangin ah, nunga hong kizasaksa ahi Mangkangte tawh an nek khop ding le hun neih khop ding pen tuni zong hi lo, maikal zong hi lo, mai 24 ni maw? 24 ni hi ei. Tua limtakin na ciamteh uh la, limtakin tua ni limtaka kithawi ding, nunga Secretary pu hong zaksak mah bangin ah an ne ding, Pasian phat ziahziah ding cih tua hong zasak kik hi ngei guai. Tua khit ciangin ah maikal ni 10 ni, Pa Thangte le Nu Man Bawihte innkuan hong ding uh hen, hong ding dih uh hen o. A innkuan hong ding uh hen la, amau i pawlpi bup, inn thunget lungdam kohna i pawlpi bup hong sam uh ahih manin ah kikhop man ciang nai 5 a maw, nai 5 a kipan ding, hih panah kikhop man ciang i pawlpi bup a pai ding, an ne ding, thu ngen ding, Pasian phatna nei ziahziah ding amau in ah cih le media lam pan nong suaksak thei pak dih uh hia, a inn ahi zong, amau innkuan ahi zong hong suaksak un ci ahih manin a kingah dia a kingah leh, hong hi unla, a ban na na paito ning in, den ciang lawmten mu lel in cin. Tua khit tak ciang guai tu sung zong Pasian in thupha hong pia in ah, siapa tawh mate, ni nga ni a kipan tuni ciang dong Topan hong ompih in ah, thu manpha, thu laigil mahmah maw, tampi tak eite nuntakna sungah, siapa tungtawnin tampi tak i zak manin zong, siapa le Topa kiang pana hong pai mate thu manpha tampi tak i zak manin zong nakpi takin i lungdam a, siapa tungah zong nakpi takin i lungdam hi cih pulak nuam hang ei. Tua khit tak ciangin ah, Zomi building maw, tua upna kamciam kikhak nai lo tu dong, kihonghong lai, kipia thei lai cih mate, tua teng hong zasak hi ngei guai, lungdam ei. Tua teng hi in ci ei, Topan thupha hong pia hen o. Khangno lam pan zaksak dingin ah, tu kha sungin ah lawmbawmte kikaikhawm ding a, in ah tua amau group nga kisai in ah, tua group nga makaite kong gen ding a, amau in ah a lawm dingte hong zawn ding uh hi maw. Group khat Bethlehem le Hermon veng ah Pa Suan Bawi le Siama Nuam Bawi hong vak ding uh hi. Amau lem hunhun in ah hong vak ding, tuni zong hi thei maw. In ah Bethsaida le Canaan veng ah Pa Suan No le Pa Kap Singte makai in ah khangnote tawh hong pai ding uh hi. Zion le Bethany ah Pa Khai Pi le Tang Sut Bawite in ah hong makaih ding uh a, Bethel le Carmel ah Joshua Lian Pu le Siama Nuam Nuamte in ah hong makaih ding uh hi. Olive le Galilee ah Isaac Mang Pi le Pa Kai Sangte in ah makaih in ah hong vak ding uh hi. In ah tua hong vak ding uh pen, amau in ah hong vak ding uh ciangin ah kote tua veng ah hong vak ung ci-a hong zasak uh leh hoih ding hi. In ah khat le khat hong vak kibang lo ding maw. In ah hang tu kha sung limlim in ah hong vak limlim ding uh hi. Tuni tak ah hong pai ding zong om in teh cih tua hong zasak ung ei. Lungdam.